Nyob zoo tub tsim Nkauj See. Neb puas yog ob tug ua daim na kev hlub peb tiav los? Yog kawg, hnub no kuv coj dab tsi ne, Nkauj See, kuv coj koj tuaj noj dib na. Nej sib xeem noj dib os? Tsis yog peb sib xeem, yog kuv hnub no kuv nyiaj hli tawm los yog nyiaj hli dab tsi tawm? Nyiaj, kuv nyiaj hli tawm ces kuv niam lawv, kuv thov kuv niam lawv muab me ntsis nyiaj coj tuaj yuav dib peb noj. Los, Nkauj See tig pem no, zoo nkauj tiag na. Ob hnub no tus neb Nkauj See no zoo nkauj zog, puas yog? Ib nyuag puv zog. Twb hais tias kom wb mus ua neem dab nqus ntshav. Es kuv xav nug neb tias neb puas ua neem ua ke ntxiv? Neb tseem yuav ua ntxiv los? Tseem yuav muab ntxeev ntsuag nkauj ntsuag ntes ntau ntau nam kuv tu siab tom ntej no na. Tab sis mas zoo li kuv ntu no kuv plaub ntev ntev, kuv daj daj. Zoo nkaus nej tus neeg Nkauj See no muaj ntsis ntsoos yom? Muaj ntsis ntsoos, yog lam hais ob peb lo lus faj seeb tseg tias wb yuav daim na tsi, los yog wb noj khoom koj pom dib koj qaub ncaug dhau na yog. Neb puas ua nam ntxiv os? Ua nam ces hais hauv no rau cov phooj ywg no saib. Tseem ua nam ntxiv puas yog? Nej tus neeg Nkauj See no zoo nkauj tiag tiag. Qhov tseem ceeb mas peb nyiam qhov neeg ntsoos ntsoos xwb yom. Hnub no lawv tab tom yuav cov dib no coj los noj na. Tus phab ej no yog leej twg ne? Zoo nkaus twb pom, phab ej xeem Yaj yom, kuv twb pom koj hu nkauj yom. Los pav Suav. Kaj Siab Yaj no, tus YouTube Kaj Siab Yaj channel thiab. Koj tus ne Hmoob Fav Nis los? Koj tus YouTube hu cas? Nrog Hmoob channel yom, nrog Hmoob tshav hauv yom. Pab tiv tas na, pab tiv tas thiab. Pab tiv tas thiab na. Hnub no lawv tab tom phua dib, lawv noj dib. Nej puas tshaib plab thiab os, nej kav ib hnub no. Yus lub neej tu tu siab ces lam tuaj noj dib thiab muaj kua muag yom. Yog li ntawd na, kuv coj nej los ntsib phab ej nas ej li no xwb os. Yog muaj lwm zaus no mam li sib ntsib dua, mam sib ntsib hauv na. Es hais lus nyob zoo subscribe lawv ces npais os. Nyob zoo na, li ntawd peb mam sib ntsib dua. Tab sis mas tus YouTube Kaj Siab Yaj na, nws hu nkauj ib co nkauj tso hauv kho siab kawg. Yog kawg pab tiv tas thiab na.